Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Syahadatan tu'ribu bihal lisan amma tadhammanahul janan minat tasdiqi biha wal id'an. Allahumma shalli wa sallim ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil akhyar wa miftahi babil yasar, sayyidina wa maulana Muhammadinil Mukhtar wa alihi athhar wa ashabihil akhyar, adada ni'amillahi wa ifdalih. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, langkong-langkong dâ' sadhâjâna para alim ulama, para pelita cahaya Allah, para pelita cahaya Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, warathatul anbiya, penerus para nabi, sè bâdhân kaulâ molja'aghi Ustadz Abdul Bahar, sè bâdhân kaulâ molja'aghi Ustadz Ali Hasan, sè rabu dâri Banyuanyar, sè bâdhân kaulâ molja'aghi Kè Haji Masrur, sè bâdhân kaulâ molja'aghi Kè Haji Abdul Mukti, tor sadhâjâ para alim, para asatid, para seppo sè hadir è pagi mangkèn, sè bâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asmana tong-sèttong, tapè ta' ngorangè rasa hormat abdhina dâ' sadhâjâ para alim sè rabu ngèrèng, Pa', du'aaghi, èngghi. Du'aaghi sadhâjâna para alim sè rabu kanto malar moghâ Allah parèngè kasèhatan. Malar moghâ è dâlem atèna tettep ikhlas tor istiqomah. Abimbing dân kaulâ bân ajunan sebagai makhluk Allah, sebagai umat Kanjeng Nabi sè ghi' èparèngè kasempatan odi' melakukan perjalanan dâri dhunnya sampè' ka akhèrat. Malar moghâ dân kaulâ bân ajunan èpadhâddhiyâ hamba-hamba sè salamet. Malar moghâ karaddhu dhâddhi hambana Allah. Malar moghâ èkasokanè dhâddhi ommat Kanjeng Nabi Muhammad. Malar moghâ perkumpulan è pagi mangkèn dibanjiri rahmat dan keberkahan. Malar moghâ perkumpulan pagi kanto malar moghâ èpapolonga polè paghi' è kebbhunan sowarghâna Allah. Asareng makhluk agung Allah, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal. Jhughân ta' loppa dâ' aparatur pamarintahan, dâ' Bapa' Kapala Dhisa, dâ' sadhâjâ parangkatèpon, tor jhughân dâ' Sohibul Hajah, Haji Husnan atau Haji Faisol, sè ampon mabâdâ acara 1000 arè dâri almarhum Abdul Basar. Malar moghâ Allah nyabâ' kanto Abdul Basar kanto è kebbhunan sowarghâna Allah, asareng bân orèng-orèng soleh bersama para wali min auliyaillah, bersama para anbiya. Amin, ya rabbal. Jhughân ta' loppa dâ' sadhâjâ para hamba-hamba Allah, ommat Kanjeng Nabi sè hadir è pagi mangkèn sè èmolja'aghi bân Ghustè Allah. Aqulu lakum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nikmat rajâ, Pa', Allah parèng dâ' dân kaulâ kalabân ajunan è pagi mangkèn, ta' kabbhi manossa èparèngè nikmat sè padâ. Mungkin è arè mangkèn bâdâ sè ta' bisa hadir karena safar perjalanan. Mungkin bâdâ yang ta' bisa hadir karena songkan. Bâdâ sè ta' bisa hadir mungkin karena kritis, bâdâ è masakè', bâdâ è Dokter Sutomo, bâdâ neng PHC. Bisa jadi. Tapè sè pastè dân kaulâ bân ajunan è pagi mangkèn èparèngè kasempatan bân Allah ghi' bisa alèngghi è ka'dinto tempat dâlem kabâdâ'ân sehat. Bahkan bâdâ sè è bâbâ tana ta' èparèngè kasempatan. Du'ana diabadikan bân Allah è dâlem Al-Qur'an, "Rabbana absarna," dhu Ghustè, ma'rifat pon ngolatè naraka. "Wa sami'na," telinga sudah mendengar jeritan orang-orang di neraka. "Farji'na," pabâliyaghi abdhi dâlem ka alam dhunnya. "Na'mal shaliha," abdhi dâlem terro alakowa bhâghus. Tapè pepatah Arab mengatakan, "Lan tarji'al ayyamul lati madat," yang lalu sudah ndak bisa kembali lagi. Èpakamasaos dhimèn omor sè èparèng bân Allah Subhanahu Ta'ala. Tapè sè pastè dân kaulâ bân ajunan ghi' èparèngè kasempatan nyabâ ghi' cekka' bâdâ è dâdâ, maka ngèrèng sokkorè, Pa'. Èngghi? Sokkor bânnè pèra', alhamdulillah, tapè sokkorra kodhu melahirkan sikap. Sebagai bentuk Sikap sokkor dân kaulâ bân ajunan ngèrèng alèngghi saè, dengarkan ajaran-ajaran Allah sè èpadâpa', dinah mongghu panas, Pa', jhâng-ajhângan èngghi. La kèra-kèra semangat napa bhunten, Pa'? Nah, coba terro onènga ghulâ, sabellum ghulâ mamolaè nèka bârâmpa abit ghulâ ceramah nèka. Nyo'on bârâmpa abit, Pa'? 4 jhâm? Sajhâm? Pas sajhâm, ghi. Jhâ' bâr-tabâr polè, pon, èngghi. Èngghi. Mon kasokanna, ya, 1 jam padâ. Insyaallah. Korang lebbi, pon. Kan, èngghi. Sè pentèng semangat, Pa'. Semangat, èngghi. Angka' sowarana dhimèn. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, sè partama lèngghi dân kaulâ bân ajunan nyokkorè, Pa'. Karna manabi ta' nyokkorè, bâdâ ayat Allah, "Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Bâdâ adzâbbâ Allah. Manabi tidak pandai bersyukur, bâdâ adzâb Allah. Apapun nikmat sè èparèng bân Allah kanto kodhu disadari tor èsokkorè. Manabi bhunten dân kaulâ bân ajunan ampon ngaonènga carèta orang-orang yang ta' endâ' asokkor ka Ghustè Allah, bagaimana Qarun kalabân nikmat sè rajâ, harta kekayaan yang berlimpah, sangkèng soghina, Pa', sampè' kellot-sellot jeddhingnga dâri emmas. Bhidhâ bân sellot dhing-jeddhing empèyan. Sellot jeddhing empèyan dâri napa, Pa'? Nah, kaulâ mon biyasana pong-ngampong nèka palèng bânnya' pako bân talè palèng bânnya', palèng bânnya' nèka, Pa'. Lah nèka mon Qarun sangkèng soghina, Pa'. Sangkèng soghina sampè' kellot-sellot jeddhingnga dâri emmas. Nèka Qarun. Tapè Qarun aromasa bahwa harta kekayaan nèka dâteng dâri bâdânna dhibi', bânnè dâri Ghustè Allah. Maka Qarun kanto sè bâdâ neng akhir ayat, "Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Maka èadzâb bân Allah kalabân bahasa è dâlem Al-Qur'an, "Fakhasafna bihi wa bidarihil ard." Aku tenggelamkan Qarun beserta hartanya ke dalam bumi. Maka mangkèn nèka kan dhâddhi sejarah. Mon bâdâ orèng dhu'-landhu'na è budina compo'na pas nemmo neng-koneng, harta Qarun, Pa'. Kan èngghi, mon ètegghu', ghârrâ. Mon èca', harta racun biyasana nèka. Dhuli abeccom biyasana, kan èngghi. Lah nèka gambaran, maka ngèrèng di antara salah satu alasan acara mangkèn nèka nyokkorè. Nèka sè partama. Sè kapèng duwâ', Pa', ngajhi. Kan èngghi. Karna dân kaulâ bân ajunan nèka makhluk Allah. Sadhâjâ makhluk yang diciptakan, walaupun kèbân nèka andi' parasaan, Pa'. Lalu yang membedakan napa, Bib? Yang membedakan nèka akal dân kaulâ bân ajunan. Karna mangkana setiap pengajian nèka sè hadir nèka ta' mungkin sapè, embi' ta' mungkin hadir ka pengajian. Yang pasti hadir nèka pasti manossa, Pa', sè andi' akal. Lah nèka perbedaan. Tapè sè kodhu èkonèngè bân ajunan, jhâ' sampè' akal kanto dikuasai bân parasaan. Dinah ngajhi nè' sakonè', kan èngghi? Jhâ' sampè' dikuasai parasaan, tor sampè' nyellem akalla panjhennengngan, sampè' èlang. Maka dân kaulâ bân ajunan sè bâdâ è dâlem Al-Qur'an, "Ulaika kal an'am." Manossa nèka bisa sajhâjhâr bân kèbân, "bal hum adhall," bisa lebbi daripada kèbân, Pa'. Maka yang seharusnya bân ajunan diperjuangkan, mon bisa kontrol, maka bârâmma carana akal sè sehat nèka kodhu bisa ngontrol atè dân kaulâ bân ajunan. Manabi bisa terkontrol, akal ghi' mampu, maka dân kaulâ bân ajunan buru èkoca' manossa, Pa'. Lah nèka. Maka kanto. Tapè, lah, sè kodhu èpahamè, akal nèka kadhâng kala, karna è dâlem atè nèka bâdâ parasaan, bâdâ napso, Pa'. Maka napso nèka kadhâng sè makala akal. Maka bârâmma, Bib, mon terro ta' kala'a è dâlem carokka dân kaulâ bân ajunan rè-saarèna antara akal bân atè, maka akal kodhu dipersenjatai. Kalabân napa? Kalabân èlmo, Pa'. Kalabân pendidikan, kalabân pengetahuan. Maka akal nèka kodhu ètonton kalabân aghâma, buru dân kaulâ bân ajunan lebbi bânnya' mennangnga daripada kalana. Karna atè nga' nèka, Pa', alè'-palè', "Yusbihu mu'minan wa yumsi kafiran." Di pagi hari putih, di malam hari kanto celleng petteng. Di pagi hari bâdâ è masjid, malam hari bâdâ neng diskotik. Lah nèka atè, Pa'. Kan alè'-palè', kan, èngghi? Pas bârâmma cara masekken atè, tiada lain kecuali kalabân acara pengajian, kecuali kalabân èlmo, Pa'. Lah nèka dân kaulâ kajhi dhimèn. Anapa? Karna antara iman sè bâdâ è atè, sè masekken atè, kalabân èlmo ta' nèng èpèsa è dâlem Al-Qur'an, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat." Bahwa Allah bhâkal ngangka' dârâjhât orèng sè ngaghungè iman, tor bhâkal ngangka' beberapa dârâjhât orèng sè ngaghungè èlmo, Pa'. Lah, nèka kanto malè onèng ajunan bahwa pentingnga ngajhi bâdâ è kanto. Karna dân kaulâ bân ajunan belum dâpa' ka makom mukmin, Pa'. Mon makom mukmin nèka kan bâdâ kalimat è dâlem Al-Qur'an, "Innamal mu'minuna alladzi idza dzukirallah wajilat qulubuhum." Orang yang dikatakan iman nèka mon èsebbhut asmana Allah bâdâ getaran, Pa'. Mon èsebbhut asmana Allah bâdâ getaran. Lah, nèka orang yang dikatakan beriman. Apa bâdâ, Bib, orèng sè ampon dâpa' ka makom kanto? Bâdâ, Pa'. Dân kaulâ ngaonèngè neng Situbondo bâdâ Kè Kholil As'ad. Onèng ajunan kan, èngghi? Lah, nèka mon bâdâ orèng nyebbhut asmana Allah, Kè Kholil nèka sampè' ngetter. Sampè' ka nang-tanangan, ghu' emmik ngetter. Nèka mon Kè Kholil. Mon Kholil kanto, padâ ngetter kèya. Mon ètanya'aghi arapa, Lil? Lapar, jân. Jâ laèn ngetter lapar bân ngetter iman la, laèn, Pa'. Allahumma shalli ala Muhammad. Makom kanto ghi' malarat sulit, maka dân kaulâ bân ajunan pastè bhuto ngajhi. Mon ta' parcajâ sakanto, Pa'. Bâdâ orèng Arab Badui rabu dâ' Kanjeng Nabi mator. È dâlem Al-Qur'an diceritakan, "Qalatil a'rabu amanna." Orèng Arab Badui rabu mator, "Abdhi dâlem beriman, ya Rasulullah." Ta' èjâwâb bân Kanjeng Nabi ngantos salamma Allah melalui Jibril. Ketika dâteng Malaèkat Jibril madâpa' salamma Allah, "Qul lam tu'minuna walakin qulu aslamna." Katakan kepada mereka, wahai Muhammad, bahwa mereka belum beriman, tapi mereka... Lah, empèyan nèka Islam apa iman, Pa'? Dâpa' ka iman apa pon, apa ghi' Islam? Dâremma, Pa', ma' ghi' posang. Nah, lah nèka bi' kaulâ èpajellas bhâi. Status kan èngghi. Bâdâ sahabat Nabi, Pa', nyamana Julaibib. Nèka sahabat bânnè ghântheng. Panter, pandâ', bunter. Ètanya'aghi, "Ampon ngaghungè rajhi?" "Bellum." Akhèrra bân Kanjeng Nabi èparènta, "Pènta ana'na Fulan bin Fulan." Akhèrra berangkat Julaibib, èthok-thok labângnga kanto, pas kalowar calon mattowana. Madâpa' apa sè ampon èparènta bân Kanjeng Nabi, akhirnya mendapat penolakan. Karna napa? Ngolatè calon mantona panter, pandâ', bunter, Pa'. Akhèrra napa? Èpènta palèman dhimèn, ghulâ ghi' arembhâghâ, ghi' amosawara'a. Akhèrra pottrana sè binè' sè è dâlem kanto compo' acerrèng, "Aba, ajunan diparènta bân Kanjeng Nabi bânnè onto' arembhâk, tapè onto' makabil abdhina bân rèng lakè' kanto." Lah nèka sè èkoca' iman, Pa'. Lah nèka rèng binè' beriman nèka model nga' nèka. Apa bâdâ rèng binè' model nga' nèka? È dhisa kanto. Sobung, Pa'. Masa? Sobung, Bu. Lah nèka iman. Lah ketika ètarèma bân mattowana, diterima, gitu. Setelah akad nikah menyatakan qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahril madzkur, ghi' ta' èseddhing nèka sè binè', bâdâ panggilan Allah, panggilan Kanjeng Nabi. Perang, ghi' ta' èseddhing binèna. Maka Julaibib melakukan apa? Melakukan perjalanan perang. Èdina'aghi binèna. Lah nèka sè èkoca' iman, Pa'. Apa bâdâ rèng lakè' model nga' kanto? Conto, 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 Pa'. Seandainya bâdâ panggilan Allah dâteng sobbhu, pas bâjâng sobbhu mbiyan, ta' ènggi? Bâdâ adzan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Pas mbiyan teppa'an terro ka binèna, ka masjid ghâllu apa marè ghâllu, Pa'? Hah? Marè. Lah, berarti mbiyan onèng, pon. Berarti ka makom iman ghi' tangè, berarti perjalanan nèka. Kan ènggi? Kan ènggi, mon la marè ghâllu, Pa', ta' ka masjid ghâllu mbiyan. Mon Julaibib bâdâ panggilan Allah, bâdâ panggilan Kanjeng Nabi, ta' èparè sakalè, binèna èdina'aghi, kan ènggi Julaibib nèka. Makana mon mbiyan pas bâdâ adzan sobbhu, panggilan Allah rabu, pas teppa'an terro, marè ghâllu apa ka masjid ghâllu? Nah, kan marè berarti. Berarti empiyan proses menuju perjalanan iman ghi' belum sempurna iman dân kaulâ bân ajunan, kan ènggi, Pa'? Maka ngèrèng sadari kanto, berarti dân kaulâ bân ajunan bhuto kanyamana ngajhi, Pa'. Paham ènggi? Ènggi, pon. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka sè nomer 2, Pa'. Sè kapèng tello'. Dân kaulâ bân ajunan menghadiri acara 1000 arè, atau mon acara macem kanto bisa disebut haul, bân taon Sakalè. Haul nèka kan artèna sataon, Pak. Haul, bânnè khol. Mon khol kan jelas poncoka, kan èngghi. Kamma, Ka', entar ka acara haul. Apa khol? Oh, berarti entar ka bârung bakso, bi'an nyarè coka. Kan sè teppa' haul. Karna rèng Madhurâ kan tojjhân bâ-ngobâ, Pak. Abdullah obâ Dullah. Astagfirullah, pora'an la. Jhâ' ghulâ bhâi nyama ghulâ Habib Haidar. Èobâ. Penceramah kedua, dân ghulâ atorraghi ka sadhâjâ sè molja Al Habib Khidir. Aobâ Khidir ghulâ, Pak. È beberapa tempat mon ngèssè pangajiân, sampè' bâdâ langghâr takerjhât ghulâ. Ya Allah, la dhâddhi Nabi Khidir engko' la. Lha nèka ta' napa ollè barokah Nabi Khidir. Dhâddhi sè teppa' haul, artèna sataon. Dan ghulâ pèra' aparènga onèng, Pak. Masih ada beberapa yang masih mempermasalahkan acara model enga' kanto. Bâdâ kaum sebelah sè ta' lebur ka molod, ka haul ta' lebur. Biyasana modella brèwo'an, Pak, nga' macan. Bânnè sè nga' ghulâ nèka. Mon nèka kan nga' marmujhi. Imut bâdâ sè nga' macan. Lha nèka biyasanya sedikit-sedikit menghukumi. Makin molaè rammè è medsos, è TikTok makin. Dan ghulâ pèra' messekkèna ajunan cara berpikir yang tepat, bahwa di acara haul yang biasanya inti haul kanto adalah mendoakan orèng sè ampon sèdhâ. Kan nèka? Kan nèka intina. Dan ghulâ ta' mondhut dâri bânnya' kètab, langsung ambil dari sumber yang sama, ghi kanto Al-Qur'an. Dan nèka bi' ghulâ jelasaghi langsung ka Qur'an saos. Tos, tos, dimèn. Oke. Al-Qur'an. È dâlem Al-Qur'an nèka, Pak, bâdâ duwâna kaum Ansor atau kaum Muhajirin kanto yang diabadikan è dâlem Al-Qur'an. Apa? Sala sèttong duwâ kanto, "Rabbanaghfir lana," dhu Ghustè, sapora'aghi abdhi dâlem sadhâjâ. "Wa li ikhwanina," tor tan-tarètan abdhina sadhâjâ. Sè dhâddhi jâwâbhân kalanjhutan duwâ kanto, "Alladzina sabaquna bil iman." Maka napa? Sapora'aghi orang-orang yang terdahulu sè ampon beriman dâ' ka ajunan. Aduwâ'aghi orèng sè ampon berlalu, nèka è dâlem Al-Qur'an, duwâna kaum Muhajirin Ansor kanto pon bâdâ è dâlem Al-Qur'an. Bân Allah èsabâ' neng Qur'an, maka mon ètanya ajunan masalah acara haul atau hukumnya apa, pasèra sè ngawalè, ajunan jâwâb, sè ngawalè Ghustè Allah, Pak, sè ngawalè. Seandainya tidak diawali Allah, ta' mungkin duwâ kanto èsabâ' è dâlem Al-Qur'an. Pon. Lalu è dâlem haul kanto dân kaulâ bân ajunan bâdâ tahlil. Bâcaan ghellâ' sè èbâca dân kaulâ èdingngaghi di antara kalimatnya, "Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim." Lah, nèka kalimat istighfar. Apa dân kaulâ bân ajunan bhuto? Bhuto, Pak. Sadhâjâ nèka na' potona Nabi Allah Adam. "Wa kullu bani Adam khata'." Sadhâjâ na' potona Nabi Adam pasti sala, pasti nèka. Ta' mungkin tadâ' salana. Maka bârâmma pastina dâ' kalimat istighfar nèka dân kaulâ bân ajunan bhuto, Pak. Sarajâ napa saos dhusa panjhennengngan. Ma'siyat jenis napa saos, poko' endâ' abâli ka Ghustè Allah kalabân istighfar, la kabirata ma'al istighfar, tadâ' dhusa rajâ kalabân istighfar. Sobung, Pak. Empèyan sajâ-rajâna dhusana panjhennengngan enga' jhârum, tapè pangaporana Allah enga' tasè' sè dâlem. Ontallaghi jhârum ka tasè', nyellem napa bhunten, Pak? Nyellem. Maka tadâ' apapun itu ma'siyat sè èkalako bân ajunan jenisnya apa, poko' endâ' abâli ka Allah kalabân istighfar, la kabirata ma'al istighfar, tadâ' dhusa rajâ kalabân istighfar. Tung. Sè kapèng duwâ', è dâlem tahlil kanto bâdâ kalimat, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." "Man kana akhiruhu kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Pasèra saos ommat Kanjeng Nabi, hambana Allah, yang di akhir kehidupannya ajal rabu ètotop kalabân kalimat la ilaha illallah, dakhalal jannah, maso' sowarghâna Allah. Dan kaulâ bân ajunan ta' pernah bisa memastikan 1 jam yang akan datang, 1 minggu yang akan datang, atau 1 hari yang akan datang. Pasèra sè bisa ajamin, jhâ' lagghuna, jhâ' sajjhâm sè bhâkal dâteng ajunan ghi' odi'? Pasèra sè bisa ajamin? Dhâddhi napa? Dan kaulâ bân ajunan pasti bhuto dâ' kalimat la ilaha illallah. Sè kapèng tello', mengagungkan Allah. Lha, dân kaulâ èmot dâ' sèttong hadis, mon ta' kalèp, "Ma min amalin anja wa min adzabil qabr min dzikrillah." Pasèra saos sè salama odi'en, selalu baca lèsanna, mengagungkan adzikir, menyebut asma Allah, maka ketika rabu ajalla, èbhuntu' kapan maso' ka bâbâ tana, bhâkal jhâu dhâri adzâb kobhur. Kèra-kèra empèyan bhunto napa ta' bhunto, Pak? Mon ajunan bhunto berarti harus jelas. Kan bânnya' mangkèn mon bâdâ acara mostè. Mon maso' ghi' ka bâkto tahlil, sè dâtengnga la tellat. Tellat, Pak. Ètanya'aghi, "Kèyaèna, anu, la rabu, ta' rabu, dâpa' kamma la tahlil?" Adâ' dâteng ghi' toju' bâdâ bungkona. Lah nèka palèng bânnya' ghulâ ngolatè è lapangan. Padahal abâ'na bhuto dâ' kalimat istighfar, dâ' kalimat la ilaha illallah, dâ' kadzikir, mengagungkan Allah, bhuto kadhâng. Tapè kadhâng la tellat. Dâpa' kamma kèyaè pon rabu? Belum. Oh, kamma la tahlil? Oh, ghi' tangè rowa. Dhâddhi dâteng ka acara ngajhina, tapè ka istighfar, la ilaha illallah, ta' rabu sakalè. Tapè mon è kanto enten, alhamdulillah. Ghulâ rabu ternyata lampon siap kabbhi kan. To kan nèka? Lah nèka alhamdulillah malar moghâ terros istiqomah. Amin ya rabbal alamin. Sè kapèng empa' bâdâ kalimat dâri dhâbuna Kanjeng Nabi Ummu Sibyan. Ummu Sibyan kanto, Pak, ngosir sètan, ngosir panyakè'. Makana ghulâ mon hadir acara hol, hadir acara hol, ghi' bâdâ. Tradisina rèng-orèng nèka ghi' bâdâ. Cabbhi rajâ, cabbhi kènè', bhâbâng potè, bhâbâng mèra, èsoddhu' nga' satè, kan nèka. Bi' ghulâ ètanya'aghi, "Untuk napa nèka, Ji?" "Oh, nèka untuk ngusir sètan," nèka. Ghi' bâdâ kanto, Pak. Sobung, la. Oh, bi' ghulâ ètanya'aghi, "Boh, saporana, Ji, sètan nèka kon raka bângal, Pak. Apa polè kasambel?" Polè kacabbhi, Pak, èkacèngè bân sètan nèka kan èngghi. Bâdâ ghulâ hadir acara hol, sapatuna jhârân èghântong. Ètanya'aghi untuk napa? Malè tadâ' bâlâi bi', boh, ma' ngala' barokana ka sandal jhârân, Pak. Ta' ngowan sandal ghulâ nèka èghântong, Pak. Ghi' nyaman ghi' èghibâ ka pangajiyân, ka bârâ', ka lao', ka tèmor. Kan èngghi. Jhâ' nèka dhâbuna rèng seppo, Bib, dhâbuna rèng seppo, jhâ' buwâng kabbhi, jhâ' kala' pas bârâmma, Bib, takèr kalabân takèr kalabân èlmo. Paham pon èngghi, Pak, ghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, lalu yang keempat, haul nèka maèmot dân kaulâ bân ajunan dâ' ka sèdhâ, Pak. Ajunan sibuk bân urusan dhunnya, kadhâng loppa ka akhèrat. Kalabân bâdâna acara kanto ma'lè ajunan èmot dâ' ka sèdhâ. Karna dân kaulâ bân ajunan bânnè Salman Al-Farisi, bânnè langsung morèdda Kanjeng Nabi. Mon kassa' ketika alandhu' ètanya'aghi bân Kanjeng Nabi, "Wahai Salman, seberapa jauh ajunan memandang kehidupan?" Èjâwâb bân Salman, "Manabi abdhina odi', abdhina aromasa lagghi' malem pon sèdhâ." Tapè dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ba'id, jauh, ya Salman." "Kadhi ponapa, ya Rasulullah?" Dhâbu Kanjeng Nabi, "Mon abdhina ketika membuka mata, abdhina aromasa ampon ta' bisa notop ma'rifat. Ketika menutup ma'rifat, ampon merasa tidak bisa membuka ma'rifat kanto. Sedetik, bahkan korang dhâri detik, Kanjeng Nabi selalu èmot dâ' ka sèdhâ." Nèka mon Kanjeng Nabi, mon Salman Al-Farisi alla' satengnga arè. Mon Salman-Salman sè bâdâ è kanto, bisa loppa ta' enga' ka sèdhâ. Maka acara kanto untuk maèmot panjhennengngan ma'lè sadar dâ' ka tojjhuwân odi'in bahwa diciptakan bân Allah illa liya'budun, hanya untuk menyembah atau mengabdi ka Ghustè Allah. Jhâ' makèn palèng bânnya' kan ta' cerdas urusan akhèrat, Pak. Padahal Allah sudah perintah, "Walal akhiratu khairul laka minal ula." Bhâkal adâ' akhèratta panjhennengngan. Tapè orèng kadhâng ghi' sibuk urusan dhunnya, kadhâng ka urusan akhèrat ta' patè cerdas. Nèka fenomena lapangan sè dân kaulâ olatè. Mon urusan dhunnya napa èlak. Makana èsebbhut bân Allah è Qur'an, "Ya'lamuna dhahiran minal hayatid dunya." Pèlak ka urusan dhunnya, "wa hum 'anil akhirah," tapè urusan akhèrat cè' ghendhengnga, cè' budhuna, Pak. Bânnya'na bhunten, Pak? Bânnya', Pak. Sè èkoca' ghendheng pènter menurut Allah, bukan pènter seperti profesor, doktor, S1, S2, S3, S tungtung. Bânnè, Pak. Mon ghi' èkennèng KPK, mon ghi' ngala' pèssèna ra'yat, maka nèka èkoca' ghendheng. Tapè rèng tanè ta' adâ' ka Ghustè Allah, ta' pernah ambil kalau bukan haknya, la nèka sè èkoca' cerdas, Pak. Mon urusan dhunnya, pèlak pènter. Dân kaulâ mon dhudhâ dhâbuna Imam Hasan Al-Basri. Aparèng conto, "Lau ya'khudhu ahaduhum ad-dirham." Padâna orèng ngala' emmas, Pak. Emmas èkala'. "Yukhbiruka bizinati." Lalu aparèng tanang emmas setelah èsèt-pèsèt, èka akabhâr, tanang embiyan. Pas aparèng onèng ka alè', "Lè', nèka emmas 8 gram, masa', Ka'?" Iyâ, dhunnya tanangnga bisa dhâddhi tèmbhâng. Ghulâ ghâdhuwân pao è Ceppo', bân taon, Pa', nebbhâs pao, bân taon ghulâ nè. Ollè obâng 600.000. Bi' ghulâ ètanya'aghi, "Bârâmpa pao kabbhi nèka?" Èbitong bi' tokang pao, èbitong, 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 èbitong. Pas mator ka ghulâ, "Empa' keranjhâng, Bib." Ma' onèng empèyan, ngèrèng lèngghi empèyan. Wah, somet rokon sambil ngopi, èpatoron, Pa', èpatoron, èpatoron, èpatoron. Ternyata empa' keranjhâng ongghu. Bisa ngeppas, padahal sè ngètek è budina Daud nèko bânnya' kèng ètemmo dhâddhi pa' keranjhâng ongghu. Bi' ghulâ èghâjâ'è, tokang tebbhâs pao nèka èghâjâ'è bi' ghulâ. "Pa', Pa', napa, Bi'?" "Fardhuna wudu bâdâ rempa." "Oh, mon nèka bânnè urusan ghulâ." Lah nèka. Lah pas bânnè urusan ghulâ, Bib, mon nèka. Mon nèka urusanna kèyaè, urusanna ustad, urusanna habib. Mon ghulâ napa jhâ' tokang tebbhâs pao, yâ? Bâh, èangghep sè harus onèng bab wudu nèka kèyaè, ustad, ghânèka habib. Mon tokang tebbhâs pao ta' harus onèng. Lah nèka fenomena lapangan, ta' cerdas urusan akhèrat. Mon urusan dhunnya na cè' cerdas. Cerdas, Pa'. Lah nèka sè bâdâ, bab wudu sè palèng, bârâmma entar ka bab sè palèng rajâ. Kan èngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah malè paham, yâ. Malè paham, malè sadar jhughân. Ghulâ ghâdhuwân ghuru Habib Hasyim Assegaf Banyuwangi. Pernah acarèta dâ' dân ghulâ. Bâdâ emba alako è tegghâl, nyaka' è tegghâl, è sabellana songay, è sabellana polè bâdâ langghâr. Ngèbâ salènan, salènan sabâ' è langghâr, Pa'. Marè kanto, marè nyaka', la cellot kabbhi kotor, dâpa' ka bâkto asar, abhâjângnga entar ka songay. Setelah mandi, salebbhâr loppaè ta' èkala'. Bâdâ neng langghâr. Akhèrra ghu salebbhâr sè partama la kotor kabbhi, akhèrra bârâmma? Èperghem ongghâ dâri songay, Pa'. Rowana èperghem, Pa'. Sè dâlem sarong kobra nèka. Kan beracun nèka. Lha nèka èperghem, marèna ongghâ terros ka attas. Setelah ongghâ ka attas abhâjâng. Bâdâ santrè. Bâdâ orèng lebur ka pangajiân, biyasa ngèdingngaghi pangajiân, èteggor, "Bâ, saporana. Empèyan lastarè abhâjâng, dâmon abâ', dâri ghellâ' engko' ruku' sujud ro apa, Cong? Bânnè sennam ro, Cong, abhâjâng ro." Saporana, Bâ, kaulâ pernah mèreng dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man massa dzakarahu falyatawadda." Orèng nèka mon merghem napa nèka, Bâ? Merghem napa? Mon merghem salèrana sè molja. Sè. Orèng mon merghem Al-Mukarram, kan nèka, Al-Mukarram la ghâllu. Sè dâlem sarong kan Al-Mukarram nèka. Orèng mon merghem Al-Mukarram bhâtal, Bâ. Kèng teppa' ka abâ sè cengkal, Bâ. Rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri. Nah, orèng sè ta' ngartè, kèng ta' sadar jhâ' abâ'na ta' ngartè, cengkal. Bânnya' orèng ka'dinto, Bâ. Sè kal-cengkal bânnya'. Masa' sobung? Serius? Bânnya'. Sobung. Iyâ, mon bâdâ jhâ' apolong, Bâ. Jhâ' debat, ta' kèra mennang. Empon jhâ' acaca sampèyan. Buang-buang waktu ollè lesso. Dina'aghi mon la cengkal, dina'aghi jhâ' ajhâk debat, ta' kèra mennang sampèyan. Pon. Nèka palèng bânnya' cengkal. Tapè palèng bânnya' orèng cengkal nèka orèng Madhurâ, Bâ. Kèng cengkalla cengkal bhendher. Kaulâ beberapa tahun yang lalu bâdâ orèng Madhurâ nè. Èjhâgât polisi è Bhângkalan, disuru minggir, minggir. Ternyata pagghun ajhâlân, cengkal, Bâ. Pagghun ajhâlân. Èntar bân ètabâng bân polisi, akhèrra èteggor. "Pak, sampèyan disuru minggir kok tetep jalan?" Èjâwâb bân orèng Madhurâ, "Ya, mohon maaf, Pak. Bapak kan nyuruhnya minggir, ndak nyuruh berhenti. Ya, saya jalan minggir, Pak." Cengkal kèng bhendher, Pak. Èkèr-pèkkèr bhendher. Kan ta' nyoro ambu, nyoro minggir kan èngghi. Akhèr jhâlân minggir rèng Madhurâ kanto. Cengkal kèng bhendher, Pak. Kembali ke laptop nèka. Bahwa abah nèka akhèr mator, "Oh, ma' bisa, Cong, bhâtal, Cong. Dâri dimma bhâtal? È kitab apa?" Padahal è kitab pès-tèpès. Mon na'-kana' pondhuk onèng bâdâ neng kitab Safinatun Najah, bâdâ pès-tèpès. "Kitab apa, Cong, ma' bisa bhâtal? Sèra ustad mondhuk è dimma, kodhu pondhuk è bâkabbhi, Pak." Mon rèng cengkal nga' nèka la, Kak. "Ma' bisa, Cong, bhâtal, mondhuk è dimma, ma' èperghem bisa bhâtal. Cè' kèbâ abhâjâng ta' bhâtal rèya." Èkèr-pèkkèr bi' ghulâ cora' bhendher, Pak. Masa' èperghem bhâtal, cè' èkèbâ abhâjâng ta' bhâtal rèya. Èkèbâ aruku' noro' aruku', kan èngghi. Èkèbâ asojud noro' asojud, Pak. Kadhâng ghi' ta' tahiyat, la tahiyat kadâ' biyasana. Aro biyasana jhâmona mandhi malem, kan èngghi. Saè berarti jhâmona, manjur. Lah nèka sè akhèrra napa? Ma' bisa bhâtal. Lah nèka berbicara tentang adab. Yang juga jadi alasan kanto kenapa kanto bisa bhâtal, alasan di antaranya juga adab. Adab nèka juga diatur dalam fikih atau hukum Islam. Conto, empèyan asalaman ka orèng, pas orèng kanto, sabellunna ajhuluwaghi tanangnga, aghâru' buri'na, Pa'. Buri'na kennèng al-korèngo, al-gatellu, al-karabau. Marè aghâru' pas èbâghi ka tanangnga empèyan, poron empèyan asalaman. Oh, bâji', Bib, ta' poron. La, padâ, Pa'. Masa' empèyan marè merghem Al-Mukarram, pas èpangadhep ka Allah bân empèyan. Allahu Akbar. Bâ ma' ta' cangkolan ka Ghustè Allah empèyan. La, nèka di antara salah satu alasan nèka. Makana pentingnga belajar nèka harus ngaghungè ghuru, Pa'. Ndak ada ndak pakè ghuru, pakè Syekh Google. Kadhâng neng TikTok nga' nèka ta' pernah mondhuk. Mo-temmo la belajar ka Syekh Google, AI langsung memberikan fatwa. La, nèka bahaya. Anapa? Belajar harus ada guru. Bâdâ sè mator kembali ke Quran dan hadis tanpa guru, ndak bisa, Pa'. Empèyan coba pahamè kanto. Kanjeng Nabi adhâbu, "Mon apadhâng ngadhep ka bârâ'." Ulama mator, è Madhurâ, ulama mator, "Mon apadhâng kanto ngadhep ka lao'." Empèyan noro' Kanjeng Nabi apa noro' ulama? Noro' ulama empèyan. Apa noro' Kanjeng Nabi? Mon Kanjeng Nabi mator ngadhep ka bârâ', mon ulama ngadhep ka lao', mèlè sèra empèyan? Arèya kan posang akhirnya kan, èngghi. Padahal Kanjeng Nabina adhâbu è Madinah, Pa'. Ulama adhâbu è Madhurâ, arah kiblatnya berbeda. La, pasèra sè bisa ajelassaghi mon bânnè ghuru, mon bânnè ulama? La, nèka pentingnga belajar harus ada guru. Mon enten, Bib, salah paham dalam keilmuan. Ndak boleh, ndak usah kembali Quran hadis, ndak usah guru. Masa' mon ghulâ acaramah langsung èberri' termos tanpa gelas? Dhâggi', Bib, mon pelka' langsung ngangem empèyan ka termos. La kan ta' maso' akal mon nga' nèka, Pa'. Sè bettol berri' gelas. La gelas nèka ghuru, Pa'. Gelas nèka ulama. Masa' empèyan terro maddu pas nyeppa' burina nyang-manyang empèyan? Iyâ kan bindul kabbhi bibir nga' dhi-ondi, kan èngghi? Bârâmma sè teppa' berri' butol, Pa'. La butol nèka ghuru. La maka belajar nèka wajib bâdâ ghuru. Mangkana dhân kaulâ bân ajunan belajarlah kepada guru-guru jenengan yang sudah jelas sanadda kanto sampè' ka Kanjeng Nabi. Apa polè mon dâ' kanto nyaman. Poko'na sanadda tembus ka Panyeppen, sanadda tembus ka Banyuanyar, ka Tabata. Berarti pon jelas sanad kanto tembus ka Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. La nèka carèta apa? Bahwa kehidupan manossa mangkèn nèka fenomenalnya di lapangan paling bânnya' cerdas urusan dunya daripada urusan akhirat, Pa'. Harus sadar ka tojjhuwân odi' bahwa dhân kaulâ bân ajunan dibatasi. "A'muru ummati ma baina sittin ila sab'in," 60, 70, Pa'. Bahkan andi' tegghâl kadhâng ta' onèng dari mana asal muasal tegghâl kantos 100 taon sudah ditinggal, ajunan ta' onèng pasèra sè aparèng. Bisa jadi nèka terulang kedua kali 100 taon yang akan datang, sobung sè onèng pasèra sè aberri' tegghâl, padahal ajunan ta' akan pernah diketahui lagi 100 taon yang akan datang. Tidak ada sè bâdâ è tanang empèyan nèka ghâdhuwânna empèyan nèka sobung, Pa'. Sè bâdâ neng empèyan bhâkal apinda dâ' ka pottrana, dâri pottrana pinda dâ' ka kompoyya, dâri kompoyya pinda ka pèyo', dâri pèyo' pinda ka apa? Kerepek, dâri kerepek keripik, dâri keripik ka kerupuk, sobung. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, ghâdhuwânna Allah langngè' bân bhumè, Pa'. Maka bârâmma? Kedepankan urusan Tuhan, urusan akhirat, buru urusan dunya. Makana mon è Qur'an empèyan sarè, tidak akan pernah menemukan rejekkè nèka èsabâ' dâ'-adâ' sobung. Rejekkè nèka pastè èsabâ' budi bân Ghustè Allah. Makana ayat, "Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Alladzi ja'ala lakumul arda firasya was sama'a bina wa anzala minas sama'i ma'a fa akhraja bihi minats tsamarati rizqan lakum." Rizqan lakum sabâ' budi. Kèng partama Allah adhâbu, "Ya ayyuhan nas, wahai manossa. U'budu, sembahlah Allah." Mon è dâlem tafsir Jalalain, "Wahidu, tauhidkan Tuhan kamu, Allah." Allah mon rejekkè budi lagi, Pa', sabâ' budi. Maka bârâmma kanto yang seharusnya didahulukan? Ibâdâna pakadâ', rejekkèna lagi budi, pokok yakin. Makana neng hadis qudsi kanto, "Ya ibadi, khalaqtuka lil ibadah." Wahai hamba abdi dâlem, abdina ciptakan ajunan hanya untuk ibadah. Fala tal'ab, jhâ' en-maènan terlalu jauh. Bâdâ sè entar ka Saudi, bâdâ sè entar ka Jakarta, bâdâ sè entar ka Malaysia. Ngèrèng, kèng jhâ' sampè' loppa ka urusan Ibadah, fala tal'ab, jhâ' èn-maènan terlalu jhâu. Embu' sangkèng bellessa dâ' ka pottrana, èpanggil ana', "Cong, jhâ' maèn jhâu, Cong, sènga' labu, sènga' kaplèsèt." Nèka bellessa embu' dâ' ka ana', Pa'. Mon ajunan atanya'a bellessa Allah dâ' ka ajunan, lebbiyân dâri embu', ta' kabitong. Ajunan dipanggil dalam satu hari lima kali. Hayya 'alas shalah. Kadhâng dân kaulâ bân ajunan ghi' èntèng. Kadhâng ghi' mamèrèng songko', ghi' kalambhiyân, ghi' èbukka'. Padahal la bâdâ panggilan, dhâddhi komentator. Sip, sip, ana'na sapa rè sè adhun? Nyaman rèya. Padahal nèka waktu di mana ajunan diperintah, dipanggil bân Allah, ceppet entar ka jeddhing, ngala' wudu, ampar sajâdâ, ngadhep ka Ghustè Allah. La ghi' bi' sè towa sè adhun, "Hayya 'alas shalah." Dhu, ma' la butana soro adhun, ma' dhâddhi komentator. Nèka cuman waktu panggilan saja, saharossa ajunan langsung dâteng ka jeddhing, ampar sajâdâna ngadhep ka Ghustè Allah, Pa'. La nèka, "Fala tal'ab," jhâ' èn-maènan terlalu jhâu, "dhamintu laka rizqa," abdhina dhâbuna Allah sè bhâkal ajhâmin rejekkèna panjhennengngan. "Wa'mur ahlaka bis shalah," parènta bhâdhân panjhennengngan solat, rajhi panjhennengngan, pottra panjhennengngan. Anu, bhâi kaulâ, "Wastabir 'alaiha," pasabbhâr ka solat ka'dinto. Abdhina songkan toju', ndak bisa ghi' ngèrèng empèyan asarèn, ndak bisa maèn ma'rifat, Pa', ndak bisa maèn atè, ndak bisa matè. Matè. La ta' ghuli atèna berarti matè. Anu, bhâi bâdâ proyek mon ta' èkalako, lagghuna orèng ngala' nèka ruwet kaulâ nèka bârâmma èghighiri orèng. Ma' tako', Pa', èghighiri orèng. Tapè èghighiri Allah ta' pernah tako'. "La nas'aluka rizqa," jhâ' nya'-tanya'an rejekkè, "nahnu narzuquka," abdhina sè bhâkal aparèng rejekkè. Dhâbuna sèra, Bib? Dhâbuna Ghustè Allah. La, empèyan parcajâ napa ta' parcajâ, Pa'? Iyâ, mon ta' parcajâ mortad, Pa'. Jhâ' Qur'an sè adhâbu. Kan èngghi? Ghi' bâdâ kadhâng mator bâdâ, Bib, sè ta' abhâjâng bânnya', soghi nèka. Kan ghi' bâdâ, Pa', sè bât-lèbât nga' nèka. Bânnya', Bib, sè ta' abhâjâng, soghi nèka. Pa', kaulâ dâri awal atau ayat ta' pernah berbicara obâng pèssè atau fulus. Kullu syai'in tembus, barang kasar jadi halus. Enten. Allah nèka mator kato rejekkè. Rejekkè nèka bisa bhâdhân sè sehat, Pa'. Rejekkè nèka bisa ana' sè saleh was salehah. Rejekkè nèka bisa binè sè ta' patè pèk-pèk. La, nèka rejekkè, Pa'. Rejekkè nèka bisa lakè sè ta' rèk-lèrèghân rèng binè', satèya dâ' ka binèna. Rejekkè ghâbây sè binè'. Rejekkè nèka bânnè obâng, Pa'. La, nèka kan jelas, èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Pas bâdâ sè adhâbu, bâdâ, Bib, bânnè rèng Islam soghi nèka. Empèyan kodhu sadar, non muslim ka'dinto ta' andi' harta yang berharga, bahkan dhunnya bân essèna ta' bisa mellè ka harta nèka, empèyan ghâdhuwân. Napa, Bib? Iman tor ngèrèng mon ta' parcajâ, bârâmpa arghâna iman bân Islam? Ngèrèng, kaulâ aparènga 3 milyar ka empèyan, kèng ocol Allah bân Kanjeng Nabi dâri atèna panjhennengngan. Kèra-kèra poron empèyan? 3 milyar, Pa'. 4 milyar, ngèrèng 5 milyar. Ocol Allah bân Kanjeng Nabi è dhâdhâ empèyan, èparènga 5 milyar. Pas bâdâ sè mator è budi, "Ngèrèng, Bib, kaulâ poron." Bâ, èbâghi, Pa'. Ngèrèng, kèng sènga' kalagghuna. La ta' jâgâ bâdâ attas kasor, la ghârrâ. La pas matè dâlem keadaan napa? Matè dâlem keadaan kafir, Pa'. Dhâddhi empèyan ghâdhuwân harta yang berharga yang tidak bisa dibeli kalabân dhunnya bân essèna. Napa, Bib? Iman tor Islam, Pa'. Paham pon èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, empon cokop apa lanjut nih? Serius, Pa'. Lagi, anu, lain di mulut, lain di hati, lagi. Kan èngghi, pas mon lèsan, lanjut, atè, Habib ki, Habib rèya ceramah. Lagi empèyan, pateppa', ongghuwân nèka. Ampon cokop apa lanjut nèka? Lanjut, pon. Allahumma shalli ala Muhammad. Pa', setelah akhirat kanto dikedepankan, pakadâ' lagi urusan dhunnyana empèyan bhâkal noro', Pa'. Lalu napa, Bib, selain dâri kanto ibadah pokoknya, maka ajunan ngèrèng dhâddhi manossa pemanfaat. Mon ta' amanfaat, empèyan kala ka kèbân, Pa'. Kaulâ pernah ngopi, Pa'. Pernah ngopi kaulâ. Pernah ngopi, èberri' kopi, kèng tadâ' kopina nèka. Dinah nèka contona, Bib. Kaulâ èberri' kopi, Pa', èsoro ènom. "Bib, ngèrèng kopina ènom." Ènom bi' kaulâ, Pa'. Sè partama nèka, pas ta' bârâmpa abit, aberri' kopi polè. "Ngèrèng, Bib, nèka kopi." Ma' taghâr duwâ', "Enten nèka laèn, yâ." Ènom polè, ènom polè bi' kaulâ, Pa'. Marè ènom, buru ondheng. Sè nomer duwâ' nèka kopina nyaman. Ètanya'aghi, "Lha nèka kopi sè nomer duwâ' nèka saè nèka?" "Èngghi, Bib, ghulâ ngobângè kopi nèka sakilona sajuta, Pa'." "Adhu, ma' taghâr sajuta kopi nèka?" "Èngghi, Bib, ghulâ ngobângè sakilo kopi nèka sajuta." Bib, ghulâ ètanya'aghi, "Ma' taghâr sajuta?" "Laèn nèka kopi, Bib. Alladzi yakhruju min buri'in mosèng nèka." Dhâddhi kopi nèka kalowar dhâri buri'in mosèng, Pa'. Kopi luwak. Dhâddhi kopi luwak nèka kalowar dhâri buri'in kanto, Pa'. Èberse'è, èghilèng sampè' alos dhâddhi kopi. Sakilona sajuta. Èghi-ghi bi' ghulâ, coba dhin empèyan, sakilona, Pa', sanapa? Sè kalowar dhâri empèyan, nah. Mon dhâri buri'in mosèng, jelas sakilona sajuta. Mon dhâri buri'in empèyan, sanapa sè sakilona? Ayo kan lo' paju, Pa'. Ta' paju kan èngghi. Jhâ' ma' entara ka sakilo, jhâ' sakonè' bhâi sabâ' ka paghâr tatangghâ. Wuh, gridhu, satatangghâ'ân. Jhâ' sakonè' bâuna dhâddhi jalèbâr. Lha nèka palèng bânnya' kan èngghi. Lha nèka sakilona mosèng nèka dhâri buri'in mosèng sakilona sajuta, Pa'. Makana cèpon ghulâ mon ta' manfaat odi'na empèyan kala ka mosèng, Pa'. Lha nèka ma' èdhing-pandhing bân mosèng, Bib, mon ta' èdhing-pandhing masa' paham, ya. Ta' entara ka mosèng empèyan. Coba la entara ka sapè. Ta' pakè cèthak kolè' dhâghing, Pa'. Cokop ka calèthong, sabâ' ka cabbhi. Lho, cabbhi nèka bisa sehat. Wo, dâunna sehat, lèbâr, biru. Wah, buwâna nga' pol-empolan, Pa'. Coba dhin empèyan, nah, sabâ' ka cabbhi. Odi'. Iyâ, ngonèng, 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 pas ngerrèng, pas matè, pas ribut, "Bâh, ma' bisa matè? Jhâ' dhin sapè bi' odi', bâh." Èangghep padâ bi' sapè empèyan. Kala, Pa', dhin empèyan mangandung racun. Mon dhin sapè laèn pupuk organik, mon kassa' bisa merangsang pertumbuhan, anu, pertumbuhan laèn. Lha nèka tèng ghulâ parèng ngonèng ka panjhennengngan untuk ma'lè paham. Mon empèyan salama odi' ta' amanfaat untuk sesama, berarti empèyan kala ka mosèng, kala ka sapè. Sèra, Bib, sè mator? Kan Allah sè adhâbu è Qur'an, "Ulaika kal an'am," manossa bisa sajhâr bân kèbân, "bal hum adhal," bisa lebbi daripada kèbân. Lha nèka manossa, Pa'. Makana bârâmma kodhuna amanfaat odi'na panjhennengngan. Karna nèka penting. Ajunan pokok-pokoknya, inti-intinya yang harus dilakukan ghi sholat dan macamnya, tapè kadhâng ajunan bhâkal robbhu sholatta manabi ta' amanfaat. Ajunan tidak memberikan kontribusi yang besar kepada masyarakat. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin, fawailul lil musallin." Nah, nèka, yang mendustakan agama, menghardik anak yatim, tidak memperhatikan fakir miskin, fawailul lil musallin, celakalah orang-orang yang sholat. Pasèra sè adhâbu? Ghustè Allah, Pa'. Nabi Allah Musa berdialog bân Allah. Ètanya'aghi, "Wahai Ghustè, apa sè èkasokanè dâri abdhina untuk panjhennengngan sè bisa mabhunga ajunan? Apa solat abdhi dhâlem?" Dhâbuna Musa, dhâbuna Ghustè Allah, "Ahsantum, ahsantum li anfusikum." Bhâghus untuk panjhennengngan, kata. Apa dzikir abdhi dhâlem? "Ahsantum, ahsantum li anfusikum." Bhâghus untuk panjhennengngan. Lalu, apa sè bisa mabhunga ajunan? Dhâbuna Allah, "Idkhalus surur fi qalbi ikhwan bisadaqah." Pasenneng atè tarètanna kalabân sodaqoh. Ajunan ta' osa maposo papolong aèng tasè', Pa', untuk padamkan apoy neraka, ta' kèra padam. Èntarè tarètan panjhennengngan yang bangun è tengnga malem, "Ya Rabb," memanggil nama Tuhannya karena kurangnya biaya pendidikan ana'na, karena kurangnya biaya hidup, ajunan abantu mengulurkan tangan sampè' bhunga orèng kanto, sampè' nètès aèng mata, cukup dengan satu tetes air matanya, apoy neraka bhâkal totop. Ta' parlo aèng tasè' papolong bân ajunan. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, nèka kemanfaatan hidup yang seharusnya dibangun dâri mangkèn. Mon bhunten, Bib, ta' manfaat, ghi kembali ghellâ', kembali ka mosèng, ka sapè. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Mon terlalu lanjhâng, Pa', ta' maso' rèng pangajiân. Kan èngghi. Mangkana soro kala' sè pendek, ghârrâ so lanjhâng bhâkal lèca' ta' kèra maso', Pa'. Kan èngghi. Ghulâ onèng, Pa'. Jhâ' ghulâ bânnè pèra' sakalè ongghâ ka attas panggung nèka ngèssè'è pangajiân. Èngghi, empèyan, èngghi, èngghi, èngghi. Anu, Bib, lanjut, lanjut. Onèng ghulâ. Kadhâng-kadhâng, Pa'. Mon bâgiyân embu'-embu', mon abit ghâllu. Mon ghi' partama dâteng, tegger. Mon abit, mennot embu'. Mennot. Moghâ empèyan, ghulâ onèng mon abit ghâllu. Ampon, la, songko' mèrèng kabbhi, Pa'. Mèrèng songko' pasti. Ma' mèrèng, Bib. Menunggu sesuatu yang lama, nè. Aghâru cèthak budi, pas èsothok, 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 èsothok. Pas mèrèng nga' nèka empèyan. Oh, berarti abit la penceramah, ya. Jhâ' terros-terrossaghi, ta' kèra maso'. Apa polè sampè' nyorot nga' nèka, Pa'? Orèng anyabâ lanjhâng, rowa. Waduh, ya Allah, ma' jhâ' abit Habib rèya. Lha, enten nèka sè bâdâ sè semangat toju' è adâ'. Ghu-ongghuwân, can ghulâ ma' khoso'. Ètètènè bi' ghulâ, bujeng roko' ta' ghâgghâr, sè ghâgghâr lanjhâng. Berarti ngantok. Iyâ, mon ngantok, Pa', kalowar kanan, kalowar kiri. Mon khoso', ghi nyapcap aèng mata. Mon ngantok, nyapcap napa, Pa'? Ah, mon nyapcap jhâi lempon, la, jhâ' terrossaghi. Kan èngghi, ghellâ' la bâdâ sè awai, bâdâ sè semonga' nèka, budi, ya, jhâ' bit. Karena napa? Panas. Bi' ghulâ ètotopa kalabân carèta, Pa'. Ghâbây nang-kennangan. Kèng serrèng ghulâ ngèbâ carèta nèka. Kèng ghâbây empèyan. Laghi' mon korang lanjhâng empèyan, ghi' ghighi' dhibi', palanjhâng dhibi' è compo'en. Mon ta' pètè bisa ngèghi', andel kopi pakettel. Roko'en jhâ' filter, kretek. Ma'lè nyabung apa sè ècaca ghulâ, iyâ rè mangkèn. Kan èngghi? Allahumma sholli ala Muhammad. Ma', ghulâ acarèta'a ghâbây tegghu'ân empèyan, kèng serrèng ghulâ acarèta ka'dinto. Bâdâ orèng, Pa', ètabâng macan. Onèng empèyan ka macan, kan èngghi? Ètabâng dâri padang rumput sampè' ka padang pasir. Ètabâng orèng ka'dinto. Akhèrra setelah semma' macan nèka bâdâ somor. Salamet bâdâ somor. Akhèrra lonca' orèng nèka ka somor. È dâlem somor bâdâ talè, aghâlentong orèng nèka ka talè. Marè kanto ngolatè ka attas bâdâ macan sè ngambâ', ngolatè ka bâbâ ternyata bâdâ serigala sè ghâgghâr samènggu. Lapar, ajhâilân. Marè kanto posang orèng nèka ghâlentongan. Ta' bârâmpa abit kalowar dâri bo' tempon somor, tèkos celleng bân tèkos potè. Èentarè ternyata talè nèka èkèrèt-kèrèt bân tèkos. Ya Allah, mèmpè apa engko' samalem, ma' sial, ya. Akhèrra èghunjhek ka kiri, èghunjhek ka kanan, bo' tempon somor jebbol. Akhèr orèng nèka maso' ka dâlem tempon somor, kaguwân nèka maso' ka dâlem kassa. Ternyata bâdâ nyang-manyang. Tapè nyang-manyang buru karè maddun. Akhèrra maddun nèka èkala' bân orèng. Akhèrra dicicipi, èceppa' maddun. Sangkèng nyaman, lezzat. Akhèrra loppa ka macan sè nabâng, loppa ka serigala, loppa ka tèkos celleng, ka tèkos potè, loppaè. Apa? Akhèrra orèng nèka jâgâ dâri mèmpèna. Mèmpè nèka, Pa'. Enten sampèyan cè' serius dâri ghellâ' saguwân, dimma bâdâ orèng tabâng macan pas salamet, kan sobung, kecuali mèmpè. Mon mèmpè salamet, Pa'. Ya, mon asli, ya matè, Pa'. Kan èngghi, mèmpè nèka, Pa'. Mèmpè. Kèng akhèrra posang orèng nèka ka mèmpèna. Akhèrra rabu dâ' ka kèyaè. Acabis ka kèyaè, "Kèyaè, abdhina mèmpè saka'dinto, saka'dinto, Kèyaè." Akhèrra dhâbuna kèyaè, "Cong, apa panjhennengngan onèng ka tafsèrra?" "Bhunten, Kèyaè." "Ajunan onèng ka macan sè nabâng ghellâ'?" "Napa, Kèyaè?" "Macan sè nabâng aro, Cong, sè èkoca' kamatèyan, Cong. Bâ'ân bhâkal ètabâng dâri padang rumput, dâri padang pasèr, èkamma saos, 'Aina ma takunu yudrikumul maut.' Di mana pun engkau berada, engkau akan dikejar dengan kematian. Cong, apa panjhennengngan onèng dâ' ka somor?" "Bhunten, Kèyaè." "Somor rowa, Cong, sè èkoca' kobhurânna panjhennengngan. Cong, apa panjhennengngan onèng ka talè sè èghâbây ghâlentongan?" "Bhunten." "Arowa sè èkoca' omor panjhennengngan. Cong, apa panjhennengngan onèng ka serigala sè ghâgghâr sè bâdâ è bâbâ somor?" "Bhunten, Kèyaè." "Arowa sè èkoca' kèbân-kèbân tana atau hewan-hewan tana sè siap nyantap jasadda panjhennengngan pagghi', Cong. Cong, apa panjhennengngan onèng tèkos potè, tèkos celleng?" "Bhunten." "Tèkos potè ro sèyang, Cong. Tèkos celleng aro malem. Sèyang malem, sèyang malem dâteng kèng bânnya' manossa ta' sadar bahwa kanto ngarèt-kèt matadâ' omorra panjhennengngan. Cong, apa bâ'na onèng dâ' ka maddhu sè manès?" "Bhunten, Kèyaè." "Maddhu rowa, Cong, sè èkoca' manèssa dhunnya. Orèng, Cong, mon kennèng manèssa dhunnya, loppa ka macan, loppa ka tèkos celleng, loppa ka tèkos potè, loppa ka serigala, bhâkal loppa dâ' ka sèdhâ, loppa dâ' ka matè, Cong. Maka ngastètè bahwa dhunnya kanto la'ibun wa lahwun, tempat senda gurau, tidak ada yang serius è dhunnya, panjhennengngan tetap melakukan perjalanan dari dhunnya menuju akhirat. Dhunnya bukan tempat perbandingan, Pak. Ta' osa dhing-bhândhingngaghi odi' dân kaulâ kalabân ajunan bân rèng laèn, lalui perjalanan odi' kanto kalabân istiqomah dâ' ka Ghustè Allah. Empon cokop, la. Kan èngghi. Korang, Bib, ghi' bâdâ sè adhâbu korang ngonjhâng diesel. Pokok bâdâ solerra kellar sambi suri, kan èngghi. Nah, lèghi' mon bâdâ bâkto ngèrèng mon kasokan ondhâng polè, Pak. Pon ngèrèng, Pak, tutup kalabân kalimat la ilaha illallah. Kalimat kanto penting karena dân kaulâ pernah ngèssè'è neng Pancor Ketapang. Setelah La ilaha illallah diiringi syair Madhurâ, ollè saperempat parjhâlânan, palèman pon, ètelpon bhântowan romana, sè ngonjhâng tèngghâl omor. Bi' ghulâ èpatennang kalowarghâna pon. Nèka palèmanna kalabân la ilaha illallah, insyaallah maso' sowarghâ. Mangkana ghulâ ghellâ' adhâbu, tadâ' orèng sè onèng 1 jam yang akan datang, odi' napa bhunten. Tapè palèng ten, mangkèn nèka ngèrèng baca kalimat la ilaha illallah, malar moghâ labâng langngè' abukka', Pa'. Sadhâjâ hajhât panjhennengngan diijabah bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ngèrèng sadhâjâ. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sènga' kacong jhâ' tokaran, satarètan sabâlâ'ân, mara sèngko' ghâbây tandhâ, andi' dhunnya ta' èghibâ. La ilaha. Ya Allah, tontonnaghi abdhi dhâlem kalabân nè'mat sè ajunan parèng, onto' abdhina bisa masemma' dâ' ka ajunan. La illallah Muhammadur. Mayyitta ampon èpakalowar dhâri roma dâ' ka langghâr, tarètan bân la-bhâlâna arebbhu' sè mandi'âna. La ilaha. Abdhina sè rabu disambut kalabân bhunga, palèman èsambut kalabân dhuka. Ilaha illallah. Dur Rasulullah, bâdâ sè neggu' sokona, bâdâ sè neggu' tanangnga. Mayyit acerrèng, atowat ajâm ngèdhing pas akothak. La ilaha. Hawwin alaina fi sakratil maut. Allahumma husnul khatimah. Wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Dur Rasulullah, mayyitta ampon èsoccè'è, mayyitta ampon èkafanè, mayyitta ampon èsolatè, kobhurra ampon èkalè. La ilaha illallah. Tana sè ètakdir untuk jasad abdhi dhâlem sè hadir è pagi mangkèn, memanggil nama abdhi dhâlem siang malem. Madur Rasulullah, bâdâ sè jhubâ' kalakowanna salama odi' è alam dhunnya. Mayyit mator kèna potona, sèngko' èghibâ ka ka'dimma. La ilaha. Jhâ' paposangaghi, ya Allah, abdhi dhâlem tor sè hadir manabi ajal pon rabu. La illallah Muhammadur Rasulullah, bâdâ sè bhâghus kalakowanna salama odi' è alam dhunnya. Mayyit mator kèna potona, sèngko' ampon cè' bhungana. La ilaha. Patèra'aghi makam abdhi dhâlem sè hadir manabi ajal dâteng, kalabân palita cahaya kekasih ajunan, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè rabu è pagi mangkèn sadhâjâna hamba ajunan, sobung laèn pèra' nyo'ona pangaporana ajunan. La ilaha illallah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinik wa ala ta'atik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Bihaqqi sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bisirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saka'dinto pamator dhân kaulâ, korang lebbina nyo'on sapora sè sobung bâtessa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa akhiran, aqulu lakum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.